nilitum anti corruption youth power Assam kacari nili Dorbury so China da tinta humosti long Presiden Mahendra Kathar lo nilihin pen kani dam jalam mate kethanam jala bangla lo Ladakh nili barlo nili bang kangalong mohor duita hini do asila bangso hini mohor alam kutha sa nili kini dam jephan se ferangke thengno arjablo Ladakh mohor along tender ke chupi do natum nalit mapak setame komat bang se highest bid ma laphan se ki pinang ye arai do sarkar pen aro teng polotang te kuma se highest bidder ma laphan se pinai lasi nili tum kichuri ridun ta lalo highest bidder koman ma laphan nang pipino lapen Ladakh rong rup arlo lam ke nili tum se chini no athe kidu ke boy da tum se kachosaji lapen apar ke non usomaratum kapachali abar saika we kone admission dupo se laha abar saika we se laha kam chuklani lasi ador kijum hekpen kipipi da dia phansi ne to hen pen chuni redulo Ladakh romaru yong si sika kep sekrep sia kep ador pen namoli putante kesan ko ana kiduk kisung insu arhang ajo se gedam se chosaji usomar ke bigi thietum se latum phan injin sunai mohor po cipu po alang domo bang nambon po sika kep krip ho lape mo ke yori bang ke pharoi si tamo ba pharoi sa phokep to jola puson nasi rong ru phan chinek ne pin pen alang ne tom mohor atum kachari to stami langkon pe menangji lalo lapen isialam ako puturam kangtung lalo koman ma highest bidder la highest bidder phan pivek nai pusi nili toma hen pen ke jongdam thiblo lapen highest bidder phanosi pipe dat ba pipon pe polutang te lake RTI seta ke jog ja right do aposi ni to hen pa ke chori ri bang ke lalo highest bidder phana pipino anu tangte rong ru kaddo ka ya tom hanta me pachelang poluna la solo ko ni to stame ako chirap dun thupo seta me highest bidder phanosi pipon pe liputang te RTI seta me mo jopon det ji ason si angring dolo la sini tum ahin pen kecuni ribang lalo rong ruba phan kiduge atom han oni hari lapen council kachari CMM ake thegiding atom hata kecuni rilo highest bidder phansi nang pipi ponong ko si tin duita homoste phan sini